Mamo piko oimemba umi yva ka'aguy, hovyũva ka'aty ahecha va'ekue yma, ome'ẽ va'ekue Tupã, marã piko pehapy, peheja rangue hopy mitã kuérape g̃uarã. Tupãnteko aipota oñatende cherehe, pukumie taikove ndome'ẽ chéve po'a. Ajumi jey hag̃ua Kuruguaty ne rendápe, San Isidro renondépe che maitei taheja. Maitei Abel, maitei ñane renduharakuérape avei ña peteĩ maitei pojopy mbarete. Ña ñepyrũ jey peteĩ mes, mes pyahu agosto. Kuehénte oñepyrũ. Kuehe primero de agosto ha jaguereko la Carolina, Carolina che agueru ñande me ho'u'ỹ ra'e, ho'u'ỹvape g̃uarã jaguereko la Carolina. Pero upe ja'u ña ña ñane ñañemombarete hag̃ua. Eh? Sí, upéva, ñanemombarete porque ñande ruguy kangypa ndaje ko agosto-pe. Entonces, upévare ha hetaitei mba'e oĩ la ja'e arã ndaja'éirõ ndojekuaamo'ãi ajépa nde ha eh, a ver ehekamíne ñande peteĩ chéngo asẽ la che mba'erãme che. Sí, asẽtéma voi. Entonces, upéva ñahendukávo ñane angirũnguérape. 0985 95 95 88 péva ore Radio Popular rupive ñañemongetáta Abel-ndi ha'e chendie ha ejeruréta ejerure rehendusévo mba'e purahéi entonces umía umiarã hína upéva upe celular che mba'éra 0971 847 780 upévape ñañohenóita directoite. Che asẽ la che mba'erãme ha'e ko Abel ha'e ojeporeka hese ha'e nosẽi gueteri la imba'erãme upéva la situación iporã la ñane tiempo ndokýi okýma ha upéi katu opi entonces ñamomaitei enterovépe enterovépe ñamomaitei ha jaháicha ikatuháicha ha ikatuha peve. Hetáma akorre yvýpe ha yvate. Ha ne'ĩra ág̃a peve ajuhu che rayhuha. Ko'ág̃a péina topa nde rehe kuñataĩ. Rohecha guive voi roipota che mba'erã. Rohecha guive voi roipota che mba'erã. Eréna chéve che áma mba'eichaitépa ikatu. Nderehe che añandu che tavýta katuete. Aipota here pya'e che rayhúpa ndavei. Ani jakoderei ñande nañañontende. Ani jakoderei ñande nañañontende. Che rehe ndaipóri problema. Mba'éiko ni repensáta Ni marã piko che aháta Ajerure nderehe Ndéntena resolve Ajaháta ku che áma Jajavýramo ko'ág̃a ñapo'ẽta mokõive Jajavýramo ko'ág̃a ñapo'ẽta mokõive. Ay, los Alfonsinos ndive oheja ñandéve péva ko purahéi porã ha hembiapokue akue voi ha he'i asẽ la che mba'erãme. Ha heta, heta oiko rire, heta oiko rire aja Abel, nde hetáma aiko Abel. Ha entonces ikatueténte oĩ esẽ la ne mba'erãme upeichaháiva. Eh, ndaiporivéi la ikatu'ỹna. Entonces, ñande programación Radio Popular Canindeju Digital péina, desde Curuguaty, Paraguay. Péa mba'éicha mba'éicha oike arã ha'ekuéra la eh? Upeichaiténte. Este Canindeju Digital upépe oike arã ha ja ohendútama hikuái la ñane rembiapo. Iporã pe che angirũ, ñandéko ja ñamusiquea polka y chamamé. A mis amigos, Día del Amigo ningo oje mandu'a kuri pe el, el 30, el 30 de julio. Pero cada día ko día del amigo. La ñane amigo ningo iporã ha ivaípe upéva la amigo hína. Ani la iporã ajánte. Ha upévare ko ojeromandu'ápe ñane retãygua voi la ofunda va'ekue péape Día del Amigo internacionalmente ma ko'ág̃a. Upéva orreconoce ma hikuái la este Día del Amigo, Día Internacional, el 30 de julio de cada año. A mis amigos he'i mba'éiko héra? Carlos Jensen. Cuando estoy con mis amigos, con ellos, los queridos de mi alma, se me hace hermosa la noche, me lleno de paz y calma, me quedo así, sin reproches. Se me hace la luna llena, florezco en la madrugada y la garganta me pide con urgencia renovada un vino con guitarreada. Y es que me gusta juntarme y con ustedes me hallo, con la música que amamos, la que estamos escuchando, pero solo con ustedes, mis amigos, conversando. Que puedo andar por el mundo y llenarme de distancias, andar tan lejos a veces donde la vista no alcanza. Pero los ojos que tengo para ver a mis amigos, yo no los tengo en la cara, miran desde los recuerdos, a través de la nostalgia, y miran aunque no vean estos mis ojos del alma. Que ya no estoy como antes, que no vengo algunas veces, que me andarán extrañando igual que yo extraño a ustedes, pero en noches como estas estoy pagado y con creces. Que no se mueran los días que han de venir todavía, que no se apaguen las noches, las tardes, las madrugadas, que sea siempre una alegría la amistad bien entendida de vinos y musiqueadas. Y que ustedes, mis amigos, los queridos de mi alma, perdonen si alguna vez los ofendió mi palabra. Seguro fue sin querer, pues aquel que quiere bien jamás ofende ni daña. Y si algún día me voy, de donde nadie regresa, sepan que mi testamento guarda un enorme tesoro que no pienso regalar. Yo me llevo mis amigos porque los quiero conmigo a la hora de la verdad. Son ustedes mis testigos, nadie más. Juan Carlos Jensen, ha'e Mburukujáno, Mburukuja héra peteĩ táva Corrientes-gui namombyrýi. Ha upépe heñoimbyre ha'e Juan Carlos Jensen. Ohóma apyre'ỹme avei, ohóma ñanera'arõ, péro ha'e péva ojapo pe ko'ãichagua recitado oje'éngo ápe peteĩ declamación ha ñanembohory hag̃ua ojejapo. Ñande jaguereko ñande polka paraguaya, la mejor música del mundo es la música paraguaya. Péva jaikuaa va'erã. Ehekami nde a ver peteĩ purahéi ko'ápe ajaitypo. Pablo Barrio, nde vallegua avei amo este cordillerano. Opuraheipyre que Millambáindi heta tiempo. Pablo Barrio peteĩ reliquia del, del folklore. Ha ha'e ojapopyre péa ko purahéi. Ha a ver ojeporekóta hese otopáramo ohendukáta peẽme. Ko'ápe ajaitypo he'i. Ko'ápe ajaitypo, upéicha héra la purahéi. Pablo Barrios rembiapokue péa, ha'e voi opurahéi avei. Peteĩ purahéi apoha ha puraheihára voi, Pablo Barrios que Millambáindi heta tiempo opurahéine. Ha oporombovy'a. La paraguayo ovy'a la polka purorýpe. Eh? Mba'e? Eh, upéva otro. Ha nde topái la ko'ápe ajaitypóne. Ha bueno, ko'ápe che avy'ave. Ha ñamoĩna péa. Si ñande ojavy'a voi ha oĩ ou jeýma la persecución tuicha hína la ñande ñande tavaguáva, ñande retãguápe. Ñe'ẽmbukúpe porque ha opa rupive rembe'yhápe. Ha oúta hína peteĩ creciente vai. Bueno, ko'ápe che avy'ave, ñande javy'ánte arã. Ko'ápe che avy'ave umi pytãva retãgui, ndo'ái tata che reságui hekoguapy che rete. Vaípe aikorõguare ndahechávai ni che kéme, maymavaite che rapépe hokypu vy'apave. Ñandejárante raka'e che sãmbyhy che reru, che rekove amboyvetúvo añaraitýgui aveve. Yma ymaveguare tekuasykue che rejáma, veneno rykue hypáma che myakãnga umi hague. Ko'ápe ko che ahendu música pumevetéva ha umi guyra oñe'ẽva oguerúva pytu'u. Jamamaka guarandu ha umi jaku hetakuére okokoréma óga jerére hesakãvo ko'ẽju. Ikangymíva yvytu ou pe amo mombyrýgui, ogueru ka'aguypýgui obrajero ha chapu. Kyre'ỹme ñahendu tapicha oharyvóva, umi yvyra iporo'óva oipotágui upe viru. Ha todo pe pyhare guaikuru opurahéiva, chichago ndokéiva osavai pojoaite, iñapesãmba ojuehe ha ojeroky umi kuña, ñahendu omopararãva pe guasu pysãpẽngue. Ha sábado ka'aru ka'aguýva osẽ okápe, ha ijatypa karreríape oiko kuta jayvu. Pépe oiko marakapu jeroky katu ipahápe, ñeroko'ẽ ñemongetápe los kuña ra'yrusu. Py'asorýgui. ojoraja la rekovekue. Ko'ápe che avy'ave umi pytagua retãgui, ndo'áitata che reságui heko guapy che rete. Alfonso pe aime yvaga pyperõguáicha, ko'ẽrã veve guyráicha che tyre'ỹrõ jepe. Ko'ápe che avy'ave héra péa ko purahéi ha ñanembohory ñanembovy'a ño. Péango ñande ja ñahendúramo la ñanemba'epu. La ñande polka paraguaya ndaipóri voi la ipie vai. Ajéa. Péa la ñande mombaretéva. Ñane mba'epu, ñane mba'eteetéa. Ha chamame reikuaa mba'épa avei ñanemombarete porque ha'ekuéra avei guarani ñemoñare. Ha'ekuéra raza guarani ñemoñare ha'ekuéra opyta oñembohóga hikuái upépe la oñembopueblo voi katu, Corrientes, Chaco, Formosa ha Posada, Misiones, umía raza guarani ñemoñare meme hína. Upévare ha'ekuéra la ohayhu avei la ñande polka ha ohenduka voi ha'ekuéra. Ha heta purahéi oĩ ojejapóva correntino háicha. Ha ñande upéva la jajapóva ko'ápe, ñahenduka, ñahenduka ohendusévape, ñamomaitei ñamomaiteisévape. Kuehe el primero, kui, ña la Carolín, kuehe ndoje'upái ha ru'ave oka Abel maymáva ja'uarã pévape Carolín caña ruda limón, péva ñande cultura paraguaya. Porque agosto-pe ñande he'i hikuái ñande ruguy kangypa. Ha entonces ñañemombarete'arã, péva péva peteĩ receta ñanemombarete'arã, caña ruda limón, carulín. Ha ojejapo tapiaite oparupiete katu. Opárupi kuehe oje ojejapo la carulín ha oje oñeikũmby. Abel noikũmbýi porque ndoguerekóigui la kuehe, pero ko'ág̃a ja oikũmbýma ja imbarete jeýtama hína. Ha oĩramo ñanerendúva omombe'uka va'erã ñandéve mba'eichaitépa hína ñasẽ, ñasẽ porãpa, ñasẽ más o menos, térãpa nañasẽi voi ñaína. Kilómetro 11, upéva ha'ekuéra la himno nacional correntino-kuéra, peteĩ chamame ndaipóri kuaa'ỹ avei. Kilómetro 11 ha ñahendukána Abel, ojejerure ñandéve kilómetro 11. Ha ñahendúta. Che aikũmby, aitykuáma che karuli, ka'ay, ka'ay, ka'a porã che angirũ, péva jaguereko, cocido jaguereko ai, cocido ja oĩmbapyéma nde mbyakúntema la nde nde y. Ha de acuerdo a la reikũmbýta la cocido, una taza, dos tazas, upéicha rembyaku la nde y ha upévape remoĩ la nde cocido, péva ojehepyme'ẽ avei. Ha jajerurénte va'erã, ñahendu. Thank you. Rendápe aju jevy de nuevo a implorar tu amor. Solo hay tristeza y dolor al hallarme mombyry. La culpa mante areko de los tiempos que he sufrido. Por eso que ahora he venido akangyete aiko. Aníke nde resarái que un día este cantor me ha dicho llena de amor nderehe ndavy'ái. Che ndaikuaahái angaite si existe en tu pensamiento aquel puro sentimiento rerekova'ekue che rehe. Ani nde pochy anga chendivéi desengañoite mante areko achakatavy anga aikuaaha nde rehe kuña che péicha aiko. Ani nde pochy anga chendivéi desengañoite mante areko achakatavy anga aikuaaha nde rehe kuña che péicha aiko. Péa ha'e la chavamẽ kilómetro 11, el símbolo, la insignia, es el himno nacional de Corrientes. Ha'ekuéra upéicha ha oconsidera la patrimonio la UNESCO, upéva la institución omomba'eguasúva ha ocertifica como patrimonio de la humanidad Achamame. Ha péva kilómetro 11 la icarta de presentación kuéra hína. Ha ñande upéicha upe arekávo jaha, la guarania jaha'éma, guarania jaha'éma patrimonio de la humanidad. Ha oĩ, oĩ voínte la isuertevéva, Abel, oĩ voínte la isuertevéva. Ehekami ñande retopáva. Mba'etekópa la nde suerte hína ha mayma ñande rapichakuéra isuértepa hikuái térãpa ndaisuértei. Oĩ voínte la isuertevéva he'i. Ojapo avei. Ha upéva ko oiméva cierto hína. Oĩ, oĩ voínte la isuertevéva. Voínte la isuertevéva. Ñahenduka ha ña ñaha'arõ la tombojerure lo mitã la imba'epu oikuaáva. Oĩ voínte la isuerte. Ñande Radio Popular Digital. Kuruguaty digital-pe ha og̃uahẽ pene rendápe hína. La aplicación-pe Abel orahakáta peẽme hína mba'eichaitépa. Oĩ voínte la isuertevéva he'i. Ha jahendu, ñahendúna mba'eichaguápa. Sí, ha ñande angirũ músico-kuéra piko oúta, ndoumo'ãi, oúta, oúta oĩna kuri aja. Ñande retáramo en este mundo opaichagua mante mañase. Ha che anase la ivaivéva, pero che chuko che jereve. Añoitéva ojasasẽma ojeroviáguima ijehe. Pe vaimíva ho'átagui kuña porã jemante okorre. Ñahenduetéva pe ha pépe isuerteha jerovai. Mba'e ja'éta si la omandáva tova atã ha káso potĩ. Oi, Cerro Jara nemba'erãite, sabio. Acá pegó a Cerrito. Ndajalavái ni ndapureaingo ahechamívante che ha'e. Peñeme'ẽpa en cuenta la ivaíva isuerteve. Ajayvymírõ che disculpata amaliciako ajacerta. Si la ivaíva jahechapáma mba'eichaitépa ho'áta. Péango hetápe ojehu aja, la ivaíva ho'atãcha. Ha upéva ikáso potĩgui aja lístoma ha la iporãngo ojerovia la iporã haguére, ha oimo'ã oje og̃uahẽmbáta opárupi ndaikatúiva. Nde ejerure arã la eike hag̃ua. Ha noñeme'ẽi ndéve la ikatu ejerure jey arã. Ha ejerure jey arã ha eho hese hína. Hablando de suerte, ñande suerte arã ñamba'apóramo, ñane resãiramo ha ñamba'apo. Ko'ág̃a ko hasátama la ro'y hína. Jahecha tajy ipotýre. Eh, mba'éicha héra pe purahéi pe tajy poty omomarandúva. Che vállepe ndaha'éi upéicha héra. Ha? Ha upéva hekami ñande moĩ ñande ñahendukami porque ipotypaitéko la tajy. Oĩ morotĩ, sa'yjúva, pytãva, opaichagua color oĩ oguerekóva. Ha ombojeguaka la ñande táva. Iporã, iporã. Oiméne tajy ipoty he'i pe cerro omopytãmba he'i oĩko pe purahéiva. Upéicha, mba'éicha he'i che vállepe upéva héra. Heka, heka ñande ha ña ñaha'arõ ñaine ñane angirũnguéra músico, mba'éicha piko umi músico-kuéra he'i no ojehechapáta piko hikuái térã mba'éne. Porque ña ñamusike'arã jahecháramo pe ñane angirũnguéra o oho hína la umi correntino mba'eichaitéva la ofarrea hikuái. Mehápe rei, porque omboty peteĩ oyve, porque oñemongarai, porque omenda, porque péa, porque amor. Umi ysyrymimi panambi oñuãmba, oime kulandrilloita hembe rojererei. Ñande peteĩteĩ ku kokue hovy asy. Hi'ári katu ipoty aguape kyrỹi guasu ha iguy ñanambusu ju'i rupi aky. Guasu oveve ñemi ñemi. Oiméne ku guyra'i opárupi ojaitypo. Eíra nuano yvoty rogurea, upéva ñeirarã oipyte hapykue'o. Oiméne hyakuã porã yvytu cerro-gui oúva, amambái ryakuã oguerúva ka'aru ro'ysã porã. Oiméne ijakujoa umi ykuágui oúva. Ñakã'ári oguerúva kamuchíka hyakuã Guíame che rahecha upe che vajahayhúva. Oimérõ inambusevói pe ñu remorotĩmba, Tetégui jegujoa jahasávo iñangekói, Hi'ãvaicha che renói che retãmi porãite. Oime che rembiapukue che rechasẽva avei, che rayhúrõ gueteri ahayhuháicha ichupe. El tiempo hatã oiko ñane akã omoavatĩ, ñande rova omoacha'ĩ ha ndaikatúi jajoko. Ndahi'ãite la amano mombyryete ndehegui. Aháne rohechami che akãme roguerekóva ha momeve ichakóva rohecha. Che valle, che valle pente ahase ningo otro purahéi, pero péa ko ohechakáva Abel péa yma guaréntema, yma ymave guaréma, porque oiméne ijayvujoa umi ykuágui ou, la ykua ndaiporivéima voi, opáma upéva oĩ heta mitãrusu kuñataĩ pyahu ndoikuaáiva la ykua mba'épa he'ise. Kambuchi ndahetavéima, ndéiko oikuaa la kambuchi. Oĩ la oikuaa ha oĩ la ndoikuaavéima. Ko'ág̃a ja termo. Mba'éiko otra cosa? Termo. Ha upévape la y oñe oñembyaty aja ojegueru la ykua ndaipoivéima voi. Ha umíva umi umíva umi mba'e niko la ojeromandu'áva aja. Ha la ñande valle ahora la tajy ne'ĩ opa. Tajy ne'ĩ opa hecha ipotypaite ko'ág̃a ha la káva, káva, káva oĩha hesekuéra. Ha upéva avei ko'ág̃a osẽ peteĩ resolución hína, peteĩ léi hína. Péva prohibioite la káva jajuka. Peikuaáramo la káva moõpa ojei porque ndahogavéi angángo hikuái ha'ekuéra. La hogakuéra ojeitypa. Ka'aguýpe ha'ekuéra oñembohóga va'ekue allá yvyrakuápe. Péro ojeitypa la ka'aguy. Ha entonces mba'e la oikuaa? Ha'ekuéra anga osẽ oheka la hendag̃ua ha ou ojeitypópe ñande ñande róga ñande pe techo guýpe. Upépe ou ojeitypo anga hikuái. Ha heta mba'e la ndogustáiva chupekuéra, ha'ekuéra oguerekóva la oipota la tranquilidad. Ha lo mitã ijayvúramo ja ohóma chupekuéra ha ojopíma chupekuéra. Ha ikatu ojuka, hetápe ojuka, ipeligroso oĩ péva. Eh? Sí, ha otro omoĩ chupe mata, mata, mata mosca nunga, mata mosquito. Ha umíva ndaje, upéva prohibidoite. Ore avisántena. 0971 847 780. Péape ha heta upéi ág̃a otra programación-pe aguerupaitéta la celular número. Che angirũnguéra mba'éva omba'apóva hína kávare la ikatúva oho orrescata he'ingo ambue ñe'ẽme oho ogueru ogueraha chupe la hogarã ombohyru ha ogueraha hendag̃uáme. Péva hína peteĩ tembiapo tuicháva ojejapóva hína ko ñande táva Kuruguatýpe. Ha oñeñepyrũ ramo ko are vai la oñepyrũ hague 3, 4, 5 años. Ha roho chéve ikatu hína. Ingeniero Iturbe hína la, la coordinador. Ha Rodrigo Ramírez ha'e la presidente de la asociación de apicultores Kurugua ñe'ẽ, Kurugua re'ẽ, Kurugua re'ẽ upéicha héra. Ha ñañopytyvõna, ñañopytyvõva'erã porque péape káva niko ha'e naiñañái la nde ndehóiramo embohyapu vaipa chupe pe Desmalezadora ha'e nohenduséi hete voi. Tractor ryapu, tractor ryapu nohenduséi ha'e. Ha entonces, eh, Oúvive ñane música iporãve, la ñahendukáva ko ha'ekuéra ko upearãma Tupã ome'ẽ chupekuéra pe virtud, porque ñande ñahenduka kuaánte, nañambopukuaái. Che ko aikuaa che organillo pero ndarekói la chemoirũ va'erã. Ha upéva la oikóva péva pe purahéi he'i va'ekuéngo ohechanga'u la ivalle, hetaiteíngo la ñande vallegua ohopa tetã ambuépe. Ha ndaha'éi ko'ápe año, la pena de un provinciano he'i, la pena de un provinciano. Upéva ojejapo mba'éichapa la moõpa mba'éiko ñahenduvírõ avei purahéi jaikuaa hag̃ua mba'épa la he'íva, mba'épa la ojepy'apy, la pena de un provinciano he'i. Ha Abel ojeporekáta hese ha ohendukáta ñandéve. Estar lejos de su tierra es la pena del provinciano. Siempre tiene el deseo de volver donde se ha criado. Pero el trabajo lo obliga a vivir como exiliado. Así cumple su condena, obediente y resignado, en su lengua que conserva su acento de provinciano, como se habla en su pago, él jamás ha olvidado. Conserva sanas costumbres, ser humilde y muy honrado, orgulloso de su tierra, no desprecia su pasado. Y a la distancia piensa y piensa volver al pago querido, para quedarse para siempre en el lugar donde ha nacido. En la distancia extraña el lugar donde ha nacido, viviendo como apartado, encuentra pocos amigos. Con fingida alegría disimula su calvario, rodeado de mucha gente, está siempre solitario. En su lenguaje conserva su acento de provinciano, como se habla en su pago, él jamás ha olvidado. Conserva sanas costumbres, ser humilde y muy honrado, orgulloso de su tierra, no desprecia su pasado. La pena de un provinciano he'i. Oúma la korosidekuéra hína, entonces ñambovy'a hag̃ua ñane renduharakuérape. Ñandéko jajapo va'erã ou ñane angirũ, ou otro, ou ouénte hína péa ñanembovy'a, péa ñanembovy'a porque ñande ñaikotevẽ ñamombarete ñande rapichakuéra oguereko péa pe virtud, pe capacidad ombopu hag̃ua peteĩ mba'epu. Ndaha'éiko la japokónte hese ndaha'éi problema. Pero la embopu'ã oguerekopa la ireglamento la inota la ere eréva ha la ndereikuaáiramo na mba'eve ndejapomo'ãi. Abel, por ejemplo, ombopukuaa pe, pe radio-pente. Ha upéi mba'eve. Ñande ja la pena de un provinciano peve péa umi chaqueño ohopa, ohopa otro, ohopa Argentina-pe, ohopa España-pe, ohopa Norteamérica-pe, opágui. Ha ñande gentekuéra upéicha avei. Heta ndaipóri peteĩ igente no noĩva la España-pe. Ha ndaha'éi la ovy'águi, ndaha'éi la ovy'águi upépe, sino mba'e ojapóta ápe ndaipóri avei la ñamba'apo hag̃ua, la jaiko porãve hag̃ua. Entonces, ohua'ĩ hikuái, ohua'ĩ hikuái ha oho omba'apo amoite mombyry. Ha mba'e la jajapóta? Péicha la situación hína ko'ág̃a. Adiós ciudad de Mercedes. Ojejapo peteĩ purahéi itávape avei ojejapo. Adiós ciudad de Mercedes. Ha upéva la ñahendukáta Abel Benítez upéva. Adiós ciudad de Mercedes. Péicha la ombohéra hikuái péva pe chamame. Ha Mercedes hína, Mercedes héra oĩ la táva. La boca florecida por decir cosas de. Táva Mercedes. Upéva opyta Corrientes-gui namombyryetéi. Ha entonces ojapo chupe peteĩ purahéi hikuái. Ñahendukami. Nosotros que llevamos la boca florecida por decir cosas bellas y cantar al amor, nosotros que heredamos la voz enronquecida de los que ya cantaron con su fibra mejor. Venimos desde abajo, del fondo de la vida, empujando este sueño viejo, macho y cantor de pisar algún día la tierra prometida, donde tengamos casa, pan, música y amor. Perseguido por la suerte de mi destino implacable, yo siento que al alejarme del pago de mis quereres, una tristeza me hiere muy hondo en el corazón. Al decirte en mi canción, adiós ciudad de Mercedes. Buscamos esa patria que sea casa y no guarida, donde se dé la mano pero de corazón, donde ya nadie deba tocar por la comida y donde sea imposible robar una canción. Allí, los que luchamos por ser algo en la vida, veremos que era cierto ese mundo mejor, que ahora cuesta y duele y deja malherida la carne de los sueños en nuestro corazón. Allí ha de estar el pueblo, nuestra gente querida, la que aún reza a la Virgen y se encomienda a Dios, de fiesta, alegremente, toda junta reunida alrededor del fuego de nuestra tradición. Allí estaremos todos, pero sin despedida, los viejos musiqueros, los de ayer y los de hoy, borrachos de alegría, cantándole a la vida, inaugurando juntos el tiempo del amor. Mi último pensamiento te dedico en la partida, con la queja más sentida que lanzar el alma puede. Adiós digo a tus mujeres y a tus recuerdos queridos, repitiendo entre suspiros, adiós ciudad de Mercedes. Es mi canto una promesa de que nunca he de olvidarte, y aunque esté lejos, muy lejos, a tus lares volveré a cantarte mis poemas, bello suelo de mis padres, que a lo lejos van diciendo, Che mandu'a nderehe. Ojalá pueda muy pronto de nuevo volverte a ver y para siempre tener la dicha de tus placeres. Pero si el destino quiere que sufra como varón, te digo de corazón, adiós, ciudad de Merced. Adiós ciudad de Mercedes, así este tema musical que fue creado para este, satisfacer la angustia de los mercedeños que se alejan. Entre ellas está mi pariente, la esposa de mi pariente de la señora Elsa. Entonces, para doña Elsa, una recordación especial con el tema que se llama Adiós Ciudad de Mercedes. Pariente, un amigo, un abrazo desde Curuguaty, Paraguay. Ha péicha ñaime, oúme ñane angirũnguéra. Pejúpe, pejúpe, ñañemongetáva. Péa heta ñande ja'e jareko ja'e arã hína, porque ne'ĩra voi pe'u la mba'ekuéra, ne'ĩra pe'u la carulín. Péa, péa jagarráta ha péape ñañemongetáta ja'e ha ñahendu ja. Emombe'u arã buen día, buen día, mba'éicha nde ejopýva upéva. Mba'éicha la nde réra don Portillo. Buen día, señor profesor. Oĩma, sí, oĩmba. Oĩma. Sí, oĩma. Buen día, señor profesor. Buen día, buen día. Péina ko, che ko Antonio Portillo Barreto. Antonio Portillo Barreto. Sí, señor. Ah, Pánfilo Portillo, mi hermano. Presente. Eh. Amigo, og̃uahẽ momento jajovisitáo ha aguerohory la ne rembiapo porque reme'ẽ importancia ñande folklore, ñande cultura-pe ha entonces upéva nameméiko otoka avei oréve pero la otokami jave ko jajapo va'erã ajépa la ikatútavamo ha entonces upéva roju hína ko'ág̃a Oĩ porã. ñamomaiteimírõ la ñane renduharakuérape ha. Peẽngo virtuoso, pe reconocea, heta no reconocea ha napemomba'eguasúi. Tupã ome'ẽ peẽme la ore nome'ẽiva, ome'ẽ peẽme la capacidad ikatu hag̃uáicha pejapo, pehenduka pene rembiapokue purahéi ha pepurahéi ha pemba'epu ha upéva mba'eguasu don Antonio. Upéichango, señor profesor, oikuaápa orekuéra, por ejemplo, ndaha'éi profesional, pero sí ha'éichante la Ñandejára ome'ẽ ore la don. Ajá, entonces upéva ngo ñakompartía oñondivekuéra. Ñakompartía, ndaha'éi, porque ndaha'éi la nde g̃uarãnte. Ajépa? Sí, ndaha'éi upéva ñakompartía, ñahenduka ha entonces upépe la ñaime yo digo, mba'e vallegua tio nde. Chévo Pirivevúi la che valle. Pirivevúi. Pirivevúi, sí señor. Cordillerano. Cordillerano. Nde piko oikuaa la Cordillerano pe hetaveha la purahéi. Uha, puraheihára. Purahéi, músico ha poeta ave, heta Pirivevúi Cordillera-pe oĩ. Sí. Casi en todos los. Ha upéi oiméne Karapegua mba'e, Karapegueño heta. Ha hikuái, Karapegueño heta. Heta purahéi. Ha upéi Villarrica. Villarrica. Bueno, ha la umi ñañe'ẽtamongo la paraguayo. Opárupi oĩ. Opárupi oĩ oĩ ha la, la mayoría musicomi katuete oĩ. Sí. Upéva la verdad. Upéva la verdad. Ha ndaha'éirõ jepe la músico, la musico'ỹra lo mismo nde ohayhu la música. Ndaipóri ndaipóri aty ja javy'a hag̃uáme la ndaipóri la música. Ajépa nde? Ajépa iñimportante ko umía ajépa ñarreconoce. Aty tupaópe oĩma térã la música ahí. Upéichante avei. Ijaty. Entonces ko upéicha la javy'a hag̃ua ya sea ára yvoty og̃uahẽ, oĩ omendáva, oĩ omendaséva ha umía ha upéi ojejapo va'ekue yma, ojejapo va'ekue la baile aja, Antonio. Ah, sí, ha che amigo mediante la música oĩ ha. Heta lo mitã otopa hembiekorã y mba'epu. Pero oreko ore vyroreía oĩnte la músico aja peẽ napembohúia peẽ pejokáma hese hína la. Ore roñeha'ã peẽ katu yvate guivépe ja. Ore vyrorei oĩna upépe. Máiko ore ñande angirũ oúva. Ndoikemo'ãi pe va'e. Yo voy a ñemongeta, esa era pe karai pe oúva. Ha'éko mba'e mbopuhára hína ja. Iplata yke ha imeseve voi ha ajekolocáta nde ykete voi che profesor. Tranquilo. Ha ndoñecontagia che siquiera michĩmi. La plata ko ndaha'éi ñane mba'e. Ndeipota ne mba'erã, no, no, ndaha'éi ne mba'erã. Ndaha'éi che mba'erã, ndaha'éi pe mba'erã. Pe plata jajevalea sapy'aiténte voi. Ajépa nde? Sí, pues oñeme'ẽna en cuenta. Iplata ngo ha omanda ngo enseguida ojehykýi ha oho hína. Ha upeichapáta ngo hína. Ajépa nde? Sí, señor. Ambohasáta chupe, amigo. Ambohasáta chupe ñañemongeta mba'éicha héra ko karai. Mba'éicha héra. Muy buenos días, profesor Vivero, mba'éichapa che angirũ, Leongino Cabrera Ayala, Yvypytã che angirũ péicha pende visita. Leongino. Leongino Cabrera Ayala. Péa ko téra oiméva peteĩnte oĩ ápe hína. Ah, oiméva ko peteĩnte oĩta hína. Ñaombe'upa, más conocido como Akuti. Ah, ñande socio noñeombe'upái che ñande. Ah, Kua ko ojapo adi. ¿De apellido? Cabrera. Cabrera. Mba'e vallegua nde? Ha chéngo Yvypytã aju. No, upéva ko'ág̃a. Eh, a valle ha'e Jataity del Norte, sea. Ah, Jataity, Santaniano. Santaniano. Eh, mba'éiko héra? Upévango departamento San Pedro. San Pedro. Sí. Entonces, San Pedrano, o sea. San Pedrano, ha péicha che maitei che pojopy che ñañua kakuaa enterovete, profesor Vivero, péicha oĩva heta japysakáve ha jesarekópe ñande rehe hína ha ñame'ẽ chupekuéra ñane felicitaciones maymaitéva audiencia de las radios allá ára ha árante péicha aikuaa profesor orekoha ne programación pe aiporã. Reikuaa mba'épa jajapo péa? Jajaposéi. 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 Ha ndaha'éingo ipochy hag̃ua mavave. No, nahániri. Nahániri. Ha reikuaa mba'épa? Nañañe'ẽ vai, nañandeapy'arói va'erã, nañañe'ẽ vai ñande rapicháre, péa ko mensaje. Sí. Ha nañaneharagãiva, peẽ che aikuaáta peẽ ndaha'eiha haragã. Péa imitãrusu guive oity va'ekue yvyra háchape. Hácha. Sí. Sí. Alto Paranáme ajépa. Sí. Ha upeichapáko. Upeichapa ñamba'apo. La ñaiméva ko ñande távape gueteri ha ambue ko'ág̃a ndaipoivéima la yvyra jaity va'erã. Ndaipoivéima animal ikatúva jaha jajuka ha jakaru hag̃ua. No, ndaipoivéima. Prohibídoma oĩ ko'ág̃a. Prohibidoitéma oĩ ñandehegui. Prohibidoitéma la. Prohibidoitéma. Peẽ pejapo ndaikuaavéima ojapo Antonio pe purahéi. Che, mba'éiko héra? Maricajápe guare. Maricajápe guare. Maricajápe guare. Al final, don Tomás López ojapo va'ekue. Tomás López ojapo va'ekue. Sí. Pero ograba chupe. A ver, ograba chupe. Ita'ýrandi. Entonces, este, umía opa, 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 opaite. Opa, no, opa la, ya, pe ya prácticamente la ñande diversión va'ekue yma ñande ko'ã jaha jaguýpe ñane sustento amía mba'e. Ha ko'ág̃a prohibido ñandehegui. Opa voi. Opa voi. Opa che. Opa, opa ñande ka'aguy umía. Heta mba'éma opa, entonces ñande ñamba'apo va'erã, peẽ pemba'apo va'erã animája. Ha, pero iñimportante ko la de vez en cuando ahí pytu'uháramo peẽ pejagarra pende instrumento. Pegueru piko ña, ña, ñahenduka hag̃ua lo mitãme. Ah, no, anga, angaiténgo jarekovéta hína, oĩta oguea hína ore compañero ha, ah, no. Ah, entonces, ñamombe'umína la gente ve hasta me'ẽ jey ko che compañero ñande micrófono avei. Ag̃aiténte, jajapóta peteĩ actuación iko'ápe oñondivekuéra como kuruguateño. Aikosénte he'ingo peteĩ mba'e? Maricahápe guare he'i. Ndaipoivéima upéva. Aikosénte moĩ ñande. Mba'éiko la marica ko'ã prohibido ijoéna. No, pero ho'a guare preso ngo. Ha mba'erãiko oho la. Amombe'úta peẽme hablando de preso. Ko'ág̃a ko ndaikatuvéi, chéko aike ahí peteĩ akãsýme. Añotỹ ka'a, aiko ka'a porã che angirũeko. Ha upe ka'atýpe amoĩ avei, ambohóga avei káva. Sí. Káva, aiko káva kajõe. Ha lo mitã ndohovéima oheka la ka'aguýre, ohóntema pe oĩháme pe ojekuaa. Pe imansomiéntema. Pe imansomiéntema oipe'a la oipe'a arã omosarambipa. Upéicha hína ko'ág̃a. Ha entonces. Ha nderuiha ñande la ñañembojuhe'ẽ hag̃ua. No, upéva eho eheka. No, ha'e la nde nikatu ko'ág̃a angete ñemo'ẽina. Ndoguerekovéima la hogakuerarã la káva. Oike ñande rogahápe, oike pépe, oike amo. Ha upéva ndovaléi jajuka. No. Sí, guyramimi entéro upéichama profesor ko'ág̃a. Osẽta peteĩ léi. Pueblo era upéicha. Sí. Ha léi oĩta hína ha mba'etéa ha pe káva rehegua hína che la ombe'úta peẽme. Ápe Kuruguatýpe che aguereko la che mba'éiko héra che impuesto apaga arã ha pe animal che animal vakáicha jareko arã imarca arã la ñande cajón ha amúla moõpa eraháta remombe'u arã. Ha nohẽ peteĩ guía reha hag̃ua la nde káva la oĩ hag̃uáme. Porque la káva ndaha'eve, ndaha'éi pueblo pegua, ndaha'éi ako'i. Ndaiguerekoi moõpa oĩta ndéko la ko'ág̃a ou jaitypo árupi. Pero upéva ndovalí ejuka. Ha entonces upéva la situación hína ko'ag̃aitéramo. Ha ñañeha'ãtama porque la pohã iporãve jave ko la hína. Che, sí. Alimento. Ha, aparte de eso, la este, agricultura pe g̃uarã ideprovecho porque upéicha rupi la polinización he'i hetave oproduci. Eso es. He'i hikuái umi oikuaáva. Eso es. Upéicha ha ñahendumína, aikosénte pehendu nde reikuaáina. Ah, mientras eso ngo og̃uahẽma ñane acordeonita ou hína. Ah. Roafina fináta ha upéicha roikéma en vivoite. Eso. Ñahendumína, ¿verdad? Aikosente yvytu ha nde ypyrupi ahasakuévo Vevyimi roipejukue tahetũ pende syva Ha peiko mitã ñañáicha tamyasãimba pende ava Iñapopẽ hyjuipáva ha upe rire asa. Aikosente yvoty taimemi nde yvotytýpe Ha reju ne kuaapýi che po'o mbeguekatu. Nde pópeta che moĩ ha ñañoreikuaaháicha Che moñe'ẽ ku mitãicha ha upe rire che retũ. Che moĩ nde pyti'a ndaikomi nde jeguaka Ha py'ỹi che momorã rejaivy ha che retũ. Ha upekuévo renohẽ vevyimi nde pukavýpe Rerekóva ñangapýpe hendýta ne mborayhu. Ha ikosénte ne mbo'ýrõ ndajúri ñasãingohápe Taikove nde rayhupápe upétente che añomi. Sapy'ánte rejaivýrõ tahecha kirirĩhápe Rerekóva ñemihápe mokõi guyratĩmimi. aikosente akãnguita taimemi pene akãguýpe ñanañy pe pytũnguýpe tasejopy nde rova. Ha peichahágui nde kéra vevyimi jerekuévo nde juru ohasakuévo ha'éta che retumba. Hi'ãnte reikuaa'ỹre aiko pe yva ajúvo pe nerãi che mbojuru ne rembéta che pyte. Nde yvy amboguekuévo tacherapy nde ratápe ag̃uahẽnguévo yvápe ta'u pende irete. Méndez, Méndez López, ko'ág̃a barrereño. Ha Méndezntema la oikovéva. López ja ohóma apyre'ỹme avei. Aikosénte, purahéi iporã niko ha'ekuéra purahéi. Ha la ñande mba'epu este paraguayo niko ojapo la purahéi. Ha entonces opurahéi, péa la ñane ñanembovy'áva. Ñaiméina ñane rembiapo hérava programación de con polka y chamamé. Programación musical, vea. Vea ña ñamomba'eguasu hag̃ua ñande purahéi, ñamomba'eguasu hag̃ua maymáva tapichakuéra. Ha ojesako'i la ñande korochirekuéra, upévango hasy. Músico ha sandiapiégo jováre oĩva, upévango jaikuaa hína. Pero oime ou hína la acordeonista la ñande arpista la ndoúi aja. La ñande arpista no aparecéi Mba'e la jajapóta. Ha ñahenduve jaha opurahéi a Bella Vista. Ápengo oĩ Bella Vista peteĩ táva amo Ka'aguasu katu jahakuévo. Ha Corrientes-pe oĩ avei la Bella Vista. Ehekami ñandéve Abel, a Bella Vista. Upéicha héra péva peteĩ táva. Chamame, correntino. A Bella Vista. Ha oĩ avei a Concepción. Topara'ẽ jambopúta. A Concepción. Concepción de Jaguarete Corá voi héra upévape upéva upe táva. Upépe. Toma y sus naranjales en la colonia El Progreso. Dejan de azares un beso y en 3 de abril los sauzales. Isla Alta y sus trinares gratos recuerdos me asistan. Dedicando a Bellavista el mejor de mis cantares. Mbarete korá ñahendukamína. Péa oĩ arã ñaharaka hag̃ua peteĩ amo ivalleguakuérape. Upéva oguereko hína la reserva, reserva ecológica, biológica, tuichavéva ko ña ñande este nda'éi departamento ñande América-pe héra Yvera. Upépe oñemantene ha oñeñangareko la la ñeñangareko la animales. Ha upépe oĩ la Concepción de Jaguarete Corral. Concepción, a Concepción de Jaguarete Corral, a Concepción ñahendumi, péa ojeguerekóina avei. Muy escondido entre los esteros por donde corre manso el batel, lugar bravío que en otros tiempos sintió bramar al yaguareté, corral de tigres por eso ha sido y porque un día comenzó allí la legendaria y valiente historia del tamborcito de Tacuarí. Muy escondido entre los esteros por donde corre manso el batel, lugar bravío que en otros tiempos sintió bramar el yaguareté. Corral de tigre por eso ha sido y porque un día comenzó allí la legendaria y valiente historia del tamborcito de Tacuarí. Pasaron años los naranjales ya dan aroma de ensoñación. Es cuando entonces que dulce virgen le da su nombre, cual bendición. Nunca te olvido, pasó batalla, cabecito, Puerto Tuyá. Laguna Güera, Estero Veloso, Paso Cardoso y el Toro. Nunca te olvido, pasó batalla, cabecito, Puerto Tuyá. Laguna Güera, Estero Veloso, Paso Cardoso y el Toro Cuá. Y mientras llegue de nuevo el día de ver tu cielo con emoción, he de evocarte en la lejanía, pueblo querido de Concepción. He de evocarte en la lejanía, pueblo querido de Concepción. Vivo muy solo y triste. Oĩ vovéntena toikéma hikuái. Mba'épa ofalta? Eh? Omo, ombojojáta, ombojojáta la imbaraka. Ha péa oĩta oactua hag̃ua don Cástulo Domínguez, Kay Leongino Cabrera, Antonio Portillo ag̃aite en vivoite ohendukáta ñande la ipuraheikuéra. Péa la jajapóva ñaína ko ára ko'ápe, el 2 de agosto del, del, del 2026. Ha péicha, péicha ñaime ñaína ñane rembiapo ñahenduka hi'ãgui, hi'ãgui oñehendu la ñande purahéi, hi'ãgui ojekuaa la ñande puraheiharakuéra. Ha upéva la jajapóva hína ko'ág̃a. Ha káda arateĩ jajapo ápe Radio Popular rupive. Mba'e, ne'ĩra gueteri oĩ. Oútama hikuái, jahútama, oútama ikarrerápe gua'i. Oútama upéi oho jey. Ou ha upéi ñahendúma la a Concepción. Aikosénte ñahendúma, ja Mercedita ñahendúma. Che resa mbohoryhára. Abel jajeruréta tohekami ñandéve che resa mbohoryhára. Péango amalisia ombopu Juan Carlos Oviedo, los hermanos Acuña, Vargas Saldívar. Che resa mbohoryhára. Vargas Saldívar, sí. Ramón Vargas Colmán. Mba'epu porã he'ẽ aju ne téramo mago yvytu ogueraha che purahéi ehendu neirũrakuéra aru de seda jazmín del cabo rosa mosqueta ha nardo ha clavel poty pyahu aipotánte ko ikatúrõ rejechauka pe ovetãme ndaikatúiramo okápe resẽvo ni sapy'a Emoirũ jasy rata che resape nde resápe ajora nde rope'ápe ko che ahy'o juvyha. Che resa mbohoryha, che korasõ nderayhúgui, ndahéichaiko ndajuhúigui, ndéicha iporãva yvoty, ha nga'u jajopyty, jajoguereko joajúgui, ha upéicha pe pandajúi areko akãguapy. Nde puka ha ne ñe'ẽme che rasy ramo akueráme, nde resa ysapysakãme che rypy'imíma guive, ndaikuaáinte ningo che, che ñe'ẽpa oike ne akãme, nde rapa yvytu akuánte ohupi ogueroveve. Purahéi iporãma nde resa kuarahy'ãme, upéicha héra pe ko purahéi. Ha ña eporandumi oútama hikuái ha tou porque ndéko media hora ndéma la jareko hína ja. Ja ñemongetána pe tiempo vaiete oúva hína, ou, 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 ou hína. El niño he'i ombohéra hikuái upéicha, porque oúta la creciente. Ha entonces upéva ñañeha'ã jasako'i ñañeñangareko hag̃ua la creciente de agua. Creciente. Pehorãiko serenata pehorãiko pehorãe piko serenata pe mba'e eikũmbými Eh, tanteana. Péa oembohasa don, don Antonio. Eh? Ndo'úi. Péa a ver, leju emohenda ñandéve algo mba'epukuéra. Ya está. Péa vende ya. Bueno. Ha pe jeinstalána, jaheka la ñane ko pe pe mboguapy grande usil baby. Eh, sí, señor. Mba'etekói katu tranquilo va. Qué suerte no iporã ikatu ha ñande ñande jaháta hese. Mba'e Antonio mba'éva jareko ñahenduka arã. Ha Samio primeramente ñañeidentifica. Sí, señor. Che Kuruguaty. Sí, che Kuruguaty, ñande táva, ñande táva purahéi. Sí, heta oĩna mombyry oĩva ilugar allá hekohágui. Kuruguaty mombyry oĩva. Ohechanga'u, no, péa ko la ñane estandarte, péa la ñane himno. Kilómetro 11 ningo Correntino estandarte, péa himno nacional voi la la kilómetro 11, ha ñandéko che Kuruguaty. A pesar de la presentación ya bota. Primera voz. Yma oĩ akue saludo musical. Tengo a seguir maite guive la puraheiharakuéra, ndapurahéinte porque che opy'ague. Nahániri, ohopátava lo mitãntema epurahéi. Tapére acá Ah, como primera voz, Leongino Cabrera. Leongino Cabrera, sí, señor. Segunda voz, Antonio Portillo Barreto. Acordeón katu, Cátulo Martínez. Cátulo Domínguez. Guyra vea. Guyra. Guyra. Antonio Portillo piko mba'éicha la. Ha apyka ñangarekohápe. Che angaiũ. Che Profesor Vivero. Oĩ porã no? Ñaha'arõimíta michĩmi. Ah, mientras eso. Péako ohóina mombyry eterei ohóina. Og̃uahẽta amoite. Ohasa margen. Ohasa margen. Amoite ohóina. Mombyry ohóina. La ñande alcance Radio Popular Canindeyú digital. Ohomiekuaa katu lo michĩmi. Ha che? Eh, bueno. Eso es. Profesor, oĩ porã? Che oĩ porã. No, karia'y porã oĩ. Hay plata, Che. A ver, Antonio, hay la plata, yo pago ella Maravilloso la bota. Pero upépe Leongino nosẽmo'ãvéima hína. Osẽmba hína. Osẽ. Oye, osẽ ag̃uitéra mañana. Sí, exacto. Bueno, ñamoñepyrũ la vea. Ñamoñepyrũ. Pero ojalá ndajehechái natekotevẽi voi jepe. No. Bueno. Ndohechaga'úi che kuruguaty nderehechahóva Pijohápe oikóva kunu'ũraity rohejáguive Ko che rekove nanderehe'ỹ ñaimo'ã ikangýva Márõ ikatu'ỹ ani che ñe'ẽmíme rohupytyve Che mandu'aite yma che mitãme che pyrũ haguére Ka'aguy yvatére ahami aheka eirasaite Ahami aike ku naranjaty iñypytũháre Omitã che kuãre che ñuhã recha asaje pype. Aréma reikóva jeka'aty ág̃a tesaráipe Pévare ty'ãive aipo'o yvotýre ág̃a pesa Rasãgui aipota oikomi nde réra okára potýpe Ani ka'aguýpe tesarái pohéi ñañu repyta Ndaipotáinte che mbya che nupã iñe'ẽmeguáme Aikóre aipo'o yvoty che purahéirã Tupã ndaipota omyenyhẽte arandu sakãme Ha enterovetépe ko che maitei ame'ẽ hag̃ua. Impecable, impecable actuación del conjunto de don Leongino Cabrera, de don Antonio Portillo y de don Cátulo Domínguez. En vivo y en directo, a ver, Radio Popular, og̃uahẽ ne rendaitépe péa ko purahéi hína. Péa acá Buenos Aires, oĩ peteĩ che hermana omboty va'ekue kuehe ambue peteĩ ro'yve. Muchas felicidades, Heta felicidades Ya ñande hína jaju oĩ tarde ñambopúntema ñande. Poiguápa upe. Ha embopu ñande por ejemplo peteĩ solo peteĩ chamame porã si aipóna Argentina-gui ñanerendu hína. Sí, ñanerendu Argentina. Entonces, bueno. Michĩmi. Eso es. Entonces, para mi hermana que está allá en, este, en Buenos Aires, upépe ijasy que oguerovy'áva la peteĩ royvéva. Cumpleaños de mi hermana y de mi cuñado. Tuicha. Sí, tuicha. Ojalá ya voy que ya ñande ahí al lado, ya la cata se La mejor música del mundo es la música paraguaya y el chamamé. Margarita Belén. A Margarita Belén. La Sí. Muy bien, muy bien, muy bien. Les tenemos que agradecer a don Cátulo Domínguez, a don Antonio y a don Leongino. Leongino Cabrera por compartir con nosotros su arte, su música. Péva peteĩ mba'eguasu ha'ekuéra ndahakateĩ la imba'ekuerarãnte para ellos solamente. Y comparte con nosotros para compartir también nosotros a través de Radio Popular los temas musicales que estamos difundiendo. Muchas gracias ojupe de golpe hoy. Pero péva peteĩ mba'eguasu la pejapóva. Pehayhúgui añete ñane retã Paraguay. Ha'ángo ñane mba'eteete. Ñane mba'eteete ha la música he'i ambue ñe'ẽme calma el espíritu y alegra el alma. Eso. Sí, señor. Porque sapy'ánte nde pie bailento hína ha rehendu la mbarakapu o remoĩ la nde radio o rehendu péa enseguida nde ya ejeráma. Ya, ya. Opa pire vai. Jepe siquiera tu ñe'ẽmi. Tu ñe'ẽ jepi ndaipóri. Opa pire vai. Upeichaite. Bueno, péicha acompartína che che rovaya peteĩ argentino. Acorrentinado ahí Ricardo para vos y para Marina. Ha'e katu paraguayaite, ahí bandera paraguaya. Felicidades oĩ. No, pues ambuéma ko. Ñambopúna che guyrami ñe'ẽ asýma. Vea, ñahendu por ahí. La. Mba'étepa guyrami nemoñe'ẽ asyete. Oĩ. Moõive piko ne irũnguéra okañy mba'e ndehegui. Che avei ko che añomi aréma aikove ko'ápe. Che rembiayhu kañyhápe ohova'ekue chehegui. Rejúntena guyrami reguejy ko'ã che ypýpe. Che moirũ mba'e mbyasýpe consuelo mitã reko. Hetaitéma jahe'o che irũmi pore'ỹnguépe. Opa che pay'a che képe oikóva che mo'ãho. Cherehóna guyrami reheka che rembiayhúpe. Ha erahami nde jurúpe ñe'ẽmi chupe g̃uarã. Ha ere chupe oimegua aikohánte aiko. Jepiguáicha ha'arõ ou jeýrõ g̃uarã. Ha'éko oime va'erã umi ysyry porãre. Oiko ha'eño iñakãre ha oimémane hesaite. Chupe kuahero va'ekue che kuarami ñañaitépe. Peteĩ che pore'ỹnguépe che reja reiete. Purahéi porãvéva don Cátulo ha Antonio ha karai Leongino ohenduka ñandéve. Ha péva nda'ijoytávai niko. La péicha mba'éicha ñande ko'ág̃a ja ñaikotevẽramo pendevekuéra peteĩ vy'arã mba'éicha don Cátulo moõ jajotopa arã porque napesẽmantéi aje sí pero Upéva ndive ñe'ẽ. Péako che ajerure hína enterovépe. Enterovépe ajerure la mba'e mbopuharakuéra. Ndéiko don Leongino reko la opyta nde rire guarã oĩ. Oĩmante arã. No, ne familia, nde ra familia, nde ra'y, nde rajy. Arekopa po ndaipói peteĩ che familia ombopu hacer la ma. Ay, upéva, upéva, Eheka peteĩ familia ajeno entonces. Ah, ya, como ande Practicase la mitad entonces. Ah, otra cosa. Practicase ya. Nde, ndéko ápe don Antonio ndive oñocomunicávo. Ya oñocomunicámo Mba'e número Antonio? Chéko aiko 09 73. 73. 50. 50. 80. 80. 98. 98. Sí. Péa ndi jajukupyty ja Ha upépe jajukupytýma los Bueno, ha maymáva ñande mba'e mbopuharakuéra pende reta peẽ peẽ asociación pe hína. Ndoguataséi la ñande asociación. Upéva katu. Ñate'ỹve. Pyhare oiko peteĩ aty amo che tapỹi kuarahy'ãme. Kuñakarai vecina kuéra ha'ekuéra che rembireko ndive oñeorganisa hikuái. Ojapo peteĩ compartir he'i ko ko'ág̃a. Sí, Oño, compartimiento. O, osena hikuái oñondie, ha oñe'ẽ hikuái ha'ekueraháicha. Aty o menos ya iñembyaty 20 personas-pe Amag̃uígui og̃uahẽ hikuái, og̃uahẽ hikuái. Ha chupe oréngo oikuaa la ore, ore grupo, ore aty ha entre cuatro ndikatúi ore aty, kuimba'e. Péicha. Sí. Porque jarekóngo la ñane amigo, amigo, mi gran amigo, he'i ha hasyete piko ñande la ñañembyaty pe músico kuéra upéi ñande ha tekotevẽ upe. Será? Ha che kuehe árante aju kuri don Antonio ndi aju jepi voi avisita pues. Don Cato ni ko'ág̃ante ojotopa jey. Oĩko ñande angirũ oĩ hína carro nde aju mo. Yvypytã jave. Yvypytã. Upépe oĩ ñande angirũ era. Heta oĩ. Pero ere ande Duarte. Melanio. Melanio. Melanio Duarte, músico va'ekue. Músico. Oĩko hetáma ohóva. Antonio oho ha ndohejái la hapykuerépe Ndohejái. upévango che ndajarekói artista kuru. Oĩ kokue oúkuri Valle era. Don Juvencio. Don Juvencio pero ndoguerúi la hi'arpa. Ndopracticái pero la la música ijetu'u profesor. Sí, no. Practica. Cuando eikuaa don ah, ore sin práctica, a ver, pe primera vez opracticaba sí, sí, ore kai Antonio ndive opurahéi ko'ã música ah. Aju vez en cuando ojotopa, No. che invita aju hendápe. No, ya ya Ahí, ja. Ko'ã peẽ la mejor la pa músico ito oikóta ndéve. Upéva upéva mba'eguasu avei. La ave ahasa jepi la don Antonio róga renondépe ha ndahechái la oĩrõ ótro omoirũva chupe la Areko ko unos cuantos alumnos kuri ha ko'ág̃a ja opoipa ma hikuái hína, pero ko'ág̃a ambo'emimiete ko la mitãme che. Sí, upéva mba'eguasu porque si no ngo opáta la ñande. Hetáma la osẽ chehegui la músico hína. Sí, bueno, ñahendukave la jaha pende Peteĩ ñambopu chupe cátulo ha upéi katu japurahéi hag̃ua la ñande despedida. Mba'e hína la ñahendukáta ko'ág̃a? Yo la héra ko'ág̃a sabe dónde Mi héra jaikuaa Camilo Atrepalma mba'e. Mba'e la jaikuaa héra. Che ndaikuaaiete la mba'e. Mba'e héra. Mba'e héra la Camino a Tres Palmas. Ñahendu, ñahendu, oikuaa ya listo. Mba'e nota? Sol. Dale. Actuación en vivo de don Cástulo Domínguez en el acordeón, Leongino Cabrera y don Antonio Portillo, los cantores. Ha ñanembovy'a en vivo, directo desde Kuruguaty. Radio Popular rupive og̃uahẽ pene rendápe. Ha péicha javy'ánte arã ñande aja. Javy'ánte. Eh, ya, porque Javy'amínte arã. Javy'ánte arã porque naña nañaĩ ku la jaha puku hag̃uáicha. Ha ñande okuá ko vy'ántema la jajapóva. Eh, ha péa ko vy'ántema oĩna a lo mejor. Ikatu ko. Ikatu ko otro domingo ja. Ikatu jeýna la he'íko. Japovy'a la ñande rapicha oikotevẽ. Sí, ha péa ko. Ha upéa la jajapóva ñande. Ha upéa ñande la jajapóva. Péa la jajapóva porque ikuaa mba'épa. La eikove puku hag̃ua ne ne tetã ikyse ha imboka. Anína Aníkete. Ani peñemboorgulloso. Inervioso pa oĩrõ. Ko'ág̃a ko agosto-pe ipie. Ñande ñambo ñambo ah, ikatu ipy'ao ipy'ausã la gente la ohendu la ñane música ya. Sí, Bueno, no. la Carolina ya Carolina, ya, ¿cómo la Carolina? A ver, mba'éiko ha'éta nde che angirũ, aipota, aipota eho amo che mbayrúpe, erumi ñandéve peteĩ, peteĩ ka'a che angirũ, oĩ mbohapy eru ñandéve, ña comida hag̃ua ha'ekuéra ome'ẽ ñandéve la mba'epu ha ñande ñame'ẽta la jarekóva, ka'a porã che angirũ. Péako ideprovécho va'erã ñandéve. Ha ñahenduka ñamomaitei, ñamomaitei mayma mba'embopuharakuéra músico oĩva. Péa oĩ pene oretépe péa ko espacio. Entonces, jacoordinánte arã la ñacoordiná arã la jaju hag̃ua. Se lleva de coordinación un día. Sí, sí. Porque iporã jajapo. Porque la tiempo vai. Vai, no, pejuha mba'e ñamomba'eguasueterei, No, no pega la culpa hoy oĩnte. Ko'ág̃a la Ko'ág̃a oikónte oĩ. Ah, ya, ya, pone peteĩ rokueteo, profesor, peteĩ mi sueño dorado, Mi sueño dorado, sí. Ahí hína. Ta, ta, ko la oreasẽta oho, pero. No, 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 no. Ko'ápe mba'e oreasẽta. Oho mboyve. Ok, jarekóta ko hína ya apo'éta ko che. A ver. Eru ñande, eru ñande la ka'a. Osa peteĩ ñame'ẽ hag̃ua ñane angirũnguérape. Ñaharõmína. Ogueúta ña. Japurái pe'ána. Allá. Bueno, oĩma. Jaháta. Toca nde sí. Opyta pende cargo. Oĩma. Oĩma. Flor de mi sueño adorado, vengo de selva nacida. Ni verso ni despedida, y paja. Dolor profundo al tiempo de mi partida. Ay, imposible, mi querida, me de yataja. El destino maldita y cruel en su alma se rompí. Ay, katunte señor tuya de saber más Aunque y bajama, quiero verte ser tu corazón. Cuando la oscura noche en buronero está, otra y tema y maracasano, oye, en el Aupe que no eres mi, será el cuneno Juan Buesa. Adiós mi flores pintada, en otro brazo gozando. La cena estaba llorando, roja de júbilo. Ay, por tan grande feliz durante toda tu vida. Adiós, mate, mi querida, me voy llorando por ti. Péicha, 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 amigo, la pene rembiapo ndaipóri ombojojáva. Gracias, profesor. Che, Omomba'eguasumi, gracias. Resulta que la ohayhúva la hetã, ohayhúva la imba'epu, ipurahéi, iñemonde, hembi'u, heko. Completoite Pe ñane ñe'ẽ avei. Ha ñane, upéva ñande reko hína, ñane ñe'ẽ. Ha peẽngo pejapo ikóto hína pejúrã pekaga combustible pe amóa, pe katu mombyry ou. Ha entonces ou ha ohenduka peẽme purahéi, ohenduka chéve ha peẽme avei. Peteĩ compartir he'i upéva pe peẽ la pejapóva pehenduka pevy'a he'i Ha péva ore la alegría. La ohecha, la oikuaa ontendéva ojepopetéta. Ha che ndaguerekói la pira pire, péro aguereko peteĩ pira pire ra'anga. Hetáko péva ko oñembopire pira pire. La pire vai oje'áina. Péva don Cátulo peteĩ jopói peteĩ. Che akã tuichaite mba'e. No, ka'a porãicha, ka'a porãicha. Ka'a puroite. Péa ka'a puroite, péa la. Péa reñongatusehápe ma reñongatu. A ver, ya ne A ver, sí. A ver, A ver. Profesor Vivero, Vivero, che ame'ẽ nde che aguyje, che agradecimiento del corazón ore recibire ko nde programa-pe aja, iporãitévape. Kóa ha'e iñimportante ko ñande música, ko ñande cultura, jaraha jey en adelante. Che aguereko hína Radio Progreso FM-pe, de las 6 a las 8 de la tarde. Chokokue pytu'uhápe ñane música paraguaya ha vokóinte ainvita che hermanokuérape ha rojogueraháta upépe haite rojapomi ko sarambi kóa. Ha upéicha opa rupiete ojejapo. Porque kóango péicha mantema ñamoañete jeýta ko ñande cultura. Ñame'ẽ jeýta pe kyre'ỹ mitãrusukuérape. Ha ore agradecimiento che che parte del lado del corazón de profesor Vivero recibí porãitéve. Che amigo, péicha pehéta mante. Che, péicha ahí. Ha péva otro jejotopa jeýta. Akóinte, ha cuánto, Dios se lo paga. Péa mandu'arãnte hína péa. Mandu'arã. Muchísimas gracias. Dios se lo pague, muchas gracias, muchas gracias. Péicha oĩkuri ñanendivekuéra ave don Cástulo Domínguez, Leongino Cabrera ha don Antonio Portillo. Entonces, péa la jaguerovy'áva. Estamos despidiendo la programación de hoy. Ya jaikovéva jajoecháhe niko. Ha entonces ñañohendu la mejor música del mundo, la música paraguaya. Mba'e ya ñamoĩta peteĩ purahéi eh, un, una aunque jaheka ñandéve peteĩ ñande ysyry piko ñahendúma ra'e. Ñande ysyry. Péango amoite cordillera rupi ohasa ñande ysyry. Entonces, péa ñahendukáta maymáva cordillerano-pe. Ha upéi ñahendukáta avei pueblito de Santa Elena, péa ya peteĩ chamame ha jahakuévoma hag̃ua. Ñande ysyry ikatúva hína. Ndaikatúi upégui ijuru omboty. Oikógui py'ápe mante ojatapýva nde rekávo oikógui pyahẽme syry. Ha umi ciegomi jepe ndohecháirõ, Rovy'ũme hesami omaky. Apu'ãve yva guasúicha ñakuãva nde pype ojahúrõ añepa ysyry. Ha umi yvoty pelada hapýrõ ikatuve'ỹva hovymi poty. Rehechávarãnte hovyũ asýrõ hese otykýrõ pe ñande ysyry. Hi'ãntéva chéve aiko ikypívo nde'i rovy'ũme che tajeroky. Ha tokúi che ári asajetirírõ hemo chéve apende ysyry. Amano ha árape che kurusúpe, ani pelo ani pemyataindy. Pemoĩnte chéve cualquier ma'yrúpe una gotami pe ñande ysyry. Che sombrero mime araháta, ipe che syva ikone amaky. Ha hekoviahárõ ndéve ahejáta ko che purahéi hérava ysyry. Y despidiendo esta programación de hoy, día 2 de agosto de 2026, por Radio Popular Digital FM. Entonces, estamos diciendo que se nos perdió la estrella. Mi estrella perdida, hasta el próximo domingo y un abrazo fraterno a todos los que escuchan y aprecian este humilde trabajo que estamos haciendo por Radio Popular. Hasta el próximo domingo. Ajaútama okañy la ñande estrella mba'e jajapóta, jahekána ñande eheka ñahenduka porque ikatu arã ou jey. ¿Quién te abrazará por las noches? ¿Quién te dará el amor que ayer te di? ¿Quién besará tu dulce boca? ¿Quién será hoy dueño de ti? ¿Quién oirá tus palabras cuando estás ardiente de pasión? Quiero que te acuerdes un poquito de esos tiempos que yo era tu amor. En mis dulces sueños que sigo soñando, mi estrella perdida, te estoy esperando, te estoy esperando, sediento de amor. ¿Quién oirá tus palabras cuando estás ardiente de pasión? Quiero que te acuerdes un poquito de esos tiempos que yo era tu amor. En mis dulces sueños Te sigo soñando, mi estrella perdida, te estoy esperando.